Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийӕ Хуриты Батрадз, Цыбыртӕн абон эфиры. Мидхъуыддӕгты министрады дӕлхӕйтты оперативон куыст фӕхуыздӕр кӕныны нысанӕн куыстуат ифтонггонд ӕрцыд ног машинӕтӕй. Гимназ Альбионы уагъд ӕрцыд математикӕйы бӕрӕгбон. Лекцитӕ бакаст зындгонд ахуыргонд. Ӕрыздӕхт сыгъзӕрин майданимӕ. Цхинвайлаг спортсмен Гасситы Суслан армспортӕй ссис Уӕрӕсейы чемпион. Мидхъуыддӕгты министрады хицӕн управленитӕн рахицӕнгонд ӕрцыд ног автотранспорт. Министрады къухдариуӕгад куыд банысан кодта, афтӕмӕй дарддӕр дӕр хъӕздыгдӕр кӕндзӕн министрады техникон ифтонгад. Уӕрӕхдӕрӕй Оттаты Аленӕйы репортажы. Оперативон службӕйы куыст фӕхуыздӕр кӕныны тыххӕй мидхъуыддӕгты министрады иуӕй-иу дӕлхӕйттӕн лӕвӕрд ӕрцыд ног автотранспорт, ӕдӕппӕтӕй 42 иуӕджы. Ног машинӕты дӕгъӕлтӕ фыццаг рады райстой фӕндаджы змӕлынадмӕ цӕстдарды паддзахадон инспекцийы централон фӕткдаруат. Афтӕ ма горӕт Цхинвалы, Ленингоры, Знауыры, Дзауы ӕмӕ Цхинвалы районты мидхъуыддӕгты фӕткдаруӕттӕ. Автотранспорт предназначен для служебного пользования. Автотранспорт высокой проходимости как в городских, так и в горных условиях, так как у нас районы, как Джавский район, Ленингорский район, Знаурский район, Цхинвальский район, это в основном горная местность, так что есть для этого автомашины Нива, УАЗ высокой проходимости и вот другие автомашины Лада Гранта, это для управления ГАИ. Мидхъуыддӕгты министр Наниты Игорь банысан кодта, зӕгъгӕ, мидхъуыддӕгты министрады автопарк ног машинӕтӕй фӕфылдӕр нӕ республикӕ ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы мидхъуыддӕгты министрадты хсӕн бафысгӕ бадзырды фӕлгӕтты. Уыцы бадзырды фӕлгӕтты хуыздӕр кӕнынц техникон ифтонгад, мидхъуыддӕгты органты кусджыты куыстмызд ӕмӕ ӕндӕр социалон гарантитӕ. Хочу от имени личного состава Министерства внутренних дел от себя лично поблагодарить президента республики Анатолия Ильича Бибилова, который постоянно держит под пристальное внимание все проблемы Министерства внутренних дел, оказывает всяческую помощь в решении всех проблемных вопросов. Паддзахадон автоинспекцийы сӕргълӕууӕг милицийы инӕлар-майор Джиоты Алан банысан кодта, зӕгъгӕ, ног автотранспорт иумиагӕй сисгӕ хорзырдӕм бандавдзӕн сӕ куыстыл. Мы уже 20 лет эксплуатируем наш старый транспорт, который вышел из строя. А вот эти машины, которые мы получили для служебного пользования, они будут как раз для того, чтобы мы исполняли свою работу по безопасности дорожного движения. Мы получили 8 машин, и мы еще, наверное, получим добавку, наверное, после этого где-то в мае или в августе тоже получим где-то машин 10, наверное. Вот эти 8 машин нам практически они не хватают. Гараж наш должен пополняться примерно около 25 машин должны быть. Афӕдзы дӕргъы ма мидхъуыддӕгты министрады дӕлхӕйтты автопарк ноджыдӕр фӕфылдӕр уыдзӕн ног машинӕтӕй. Отаты Алена, Кокойты Александр, информацион рауагъд абон. Дарддӕр дӕр скъуыддзаггонд цӕуы августы хӕсты рӕстӕджы кӕй хӕдзӕрттӕ бахъыгдард сты, уыдоны проблемӕ. Ацы хъуыддагмӕ стыр хъусдард здахы паддзахад. Нӕ дарддӕры ӕрмӕг ӕвдисӕн у уыцы хъуыддагӕн. Парламенты депутат Цоциты Игорь ӕмӕ парламенты сӕрдар уынаффӕгӕнӕг Гӕбӕраты Инара бабӕрӕг кодтой цалдӕр хӕдзары бинонты, кӕцытӕн сӕ царды уавӕртӕ сты хуыздӕрхъуаг. Битеты Даник цӕры ӕфсӕнвӕндаджы уынгыл ӕхсӕзӕм хӕдзары. 2 000 азы хӕсты рӕстӕджы нӕмыджы цӕфӕй амард йӕ мад. Йӕ фыд дӕр сӕрӕгас нал у. Хӕдзары цӕры йӕ бинойнаг, йӕ дыууӕ сывӕллон ӕмӕ йӕ хоимӕ, уымӕн дӕр ис ӕнахъом сывӕллон. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ 2 000 азӕй фӕстӕмӕ цалдӕр хатты балӕвӕрдта куырдиат, цӕмӕй раивой йӕ хӕдзары агъуыст, фӕлӕ дзӕгъӕлы. Гудӕй фӕстӕ хисуатмӕ бирӕ хатт бацыдыстӕм, президенттӕм дӕр фӕзыдтӕн. Сӕ сӕрӕн бирӕ хъаст нӕ кӕнын, фӕлӕ сӕ хъаст уымӕй кӕнынмӕ. Сабейсати мын кодтой, барвыстой мӕ, мӕнӕ сбарстой уӕй. Тоже мӕн астӕккӕ ху фӕзырдтой, мӕнӕ ссыдыстут мӕ, мӕн усы ныфстӕ мӕ адистой, мӕнӕ смохсагӕй дӕр та, мӕнӕ исты райдаджы цуди дӕр, мӕ дӕр астӕккӕ дӕр нӕ Итхӕй мӕ тынг бирӕ хатт сбарстой. Тынг бирӕ хатт мын сабейсат кодтой, мӕнӕ дын афтӕ сараздзыстӕм. Пъойас аразын дӕр дам хъамал дам, дӕхӕдӕг райдам. Мӕнӕн та уый савӕрын, ӕз бахӕзӕл пъойас дӕр свӕрын, мӕн кой тадӕй мӕхӕдӕг саразин. Афтӕ бирӕ хатт ӕрбастой, стӕй мын иу хатт сабейсат кодтой, ӕрисифертӕ дам ратджыстӕм ӕмӕ уымӕй дӕр фӕсайдтой. Парламенты депутат Социты Игорь ныфс бавӕрдта, зӕгъгӕ сӕ фадӕттӕм гӕсгӕ ӕппӕт дӕр кӕй сараздзысты ӕмӕ сын кӕй баххуыс кӕндзысты сӕ цардуавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнынӕн, уымӕй. Воочию убедились, что Две семьи, которые здесь проживают, условия крайне тяжелые, и мы сделаем все от нас зависящее через исполнительные органы власти, чтобы прореагировали и вне очереди им заменили кровлю. Уый фӕстӕ бабӕрӕг кодтой Елбачиты бинонты. Хӕдзары хицау Къораты Каринӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕ документтӕ бадӕттой хӕдзар райсыны фӕдыл ӕмӕ рады лӕууынц куыд бирӕ сывӕллонджын бинонтӕ, афтӕ. Номхыгъды сты 144-ӕм. Бинонтӕ цӕрынц ӕххуырст хӕдзары ӕнӕ уавӕрты. Ис сын цыппар ӕнахъом сывӕллоны, кӕстӕрыл цӕуы 6 мӕйы. Ӕххуырст хӕдзары тыххӕй сӕ алы мӕй дӕр хъӕуы 7000 сомы фидын. Бинонты хистӕрӕн та нӕй иудадзыг куыст ӕмӕ курӕг сты, цӕмӕй сын цӕрӕнуат рахицӕн кӕной маневрон фондӕй ӕмӕ сын цалынмӕ хӕдзар радтой, уӕдмӕ уа рӕстӕгмӕ уым цӕрой. Кӕд исты гӕнӕн ис, исты баххуыс кӕнат. Хотя бы уал временно, кӕд мӕ мӕ очередовтӕ журынч, что дам дӕ очередному фӕстиӕгмӕ дам къамис шалымӕ ссӕуӕд, мӕ дам нишевыджинис мӕ хотя бы мӕнӕ квартирамӕ фидуновтӕ исты шалымӕ мӕ очередь шавадмӕ. Дон дӕр нӕ шавам, идун дӕр бошы дунджы нӕ шавы, ӕсцватимӕ дон хъӕуӕт дӕр. Хотя бы Социты Игорь банысан кодта, зӕгъгӕ сын сӕ куырдиатмӕ ӕркӕсдзысты ӕмӕ сын баххуыс кӕндзысты йӕ скъуыддзаг кӕнынӕн. Очередь не дошла, однако ситуация там крайне тяжелая, мы сами посмотрели, увидели, да, и по мере возможностей, этот вопрос уже ранее обсуждался, и по мере возможностей этот вопрос я буду ставить тоже перед исполнительными органами власти, чтобы их временно пока переселили в маневренный фонд города, чтобы она ждала свою очередь, очередь там, и потом, чтобы получила жилье Даргананом Неоман. Парламенты депутат куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ дарддӕр дӕр архайдзысты, цӕмӕй фадӕттӕм гӕсгӕ баххуыс кӕной сӕ цардуавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнын кӕмӕн хъӕуы, уыцы бинонтӕн. Цоциты Фатимӕ, Харебат Арнольд, информацион рауагъд «Абон». Инвестицион программӕйы фӕлгӕтты ацы бонты Суворовы уынгыл ӕрӕвнӕлдтой сабидоны бӕстыхайы арӕзтадмӕ. Арӕзт цӕуы 160 сывӕллонӕн. Объекты арӕзтадон куыстытӕ кӕны арӕзтадон фирмӕ «Престиж», йӕ къухдариуӕггӕнӕг у Беппиты Инал. Республикӕйы территорийыл уыдон фыццаг объект нӕ аразынц. Уыцы бынаты ма раздӕр дӕр куыста сабидон, фӕлӕ 2008 азы хӕсты рӕстӕджы ныпырх. Ныр ног объект арӕзт цӕуы йӕ раздӕры бынаты. Объектмӕ ӕрӕвнӕлдтам 11 февралы, йӕ байдыдтам ам къахын. Иу дӕр бӕлӕстӕ ракодтам, ӕмӕ дарддӕр кусын байдыдтам ӕмӕ нӕ фундаменттӕ къахын. Дыууӕ этажы ис, нӕ иу на 160 мест сывӕллӕттӕн. Нӕ подвальное помещение, уыди технический этаж у, фӕлӕ мах сарӕзтам афтӕ, цӕмӕй полноценный подвал Нерын фундамент аразӕм, как разерын бынӕй первый этаж. Первый этажмӕ хъуамӕ схизӕм, ну, нулевой цикл хуыйнӕ первый этажмӕ хъуамӕ схизӕм. Банысан кӕнын хъӕуы ӕмӕ сывӕллӕтты цӕхӕрадон иунӕг кӕй у ацы микрорайоны. Кӕй нӕ кусы, уый фӕстиуӕгӕн районы цӕрджыты хъӕуы сӕ сабиты ӕндӕр сывӕллӕтты цӕхӕрадӕттӕм кӕнын. Ацы аз республикӕйы сӕйрагдӕр дзыллон информацион фӕрӕзтӕй сӕ иу газет «Хурзӕрин»-ыл сыххӕст уыдзӕн 95 азы. Абон медиацентр «Иры» тымбыл фынгмӕ фӕхуыдтой газеты редактор, кусджытӕ ӕмӕ ӕхсӕнадон архайджыты. Газет «Хурзӕрин» Хуссар Ирыстоны у иу рагондӕр периодикон рауагъдад. Ацӕугӕ ӕнусы дард ссӕдзӕм азты Хуссар Ирыстон уӕззау рӕстӕджытӕ куы ӕвзӕрста, уӕд газет ӕрмӕст информацион хӕс не ххӕст кодта, фӕлӕ ма йын уыд рухстауӕджы нысаниуӕг дӕр. Йӕ фӕрстыл мыхуыр цыд ирон дамгъуат дӕр. Кӕд йӕ тираж бирӕ нӕ уыд, ӕдыппӕтӕй 500 экземпляры, уӕддӕр газет хӕццӕ кодта Хуссар Ирыстоны алы къуымтӕм дӕр. Цыдысты азтӕ, уӕрӕхдӕр кодта йӕ аивадон сконд, фӕфылдӕр газеты тираж дӕр. Советон дуджы йӕ тираж ссис 13 мины онг. Уыд иуыл тынгдӕр кӕй кастысты, ахӕм газет. Фӕлӕ телеуынынад, интернет ӕмӕ алыхуызон гаджеттӕ фӕзынгӕйӕ, периодикон мыхуыр цадӕггай ахызт дыккаг къӕпхӕнмӕ. Нӕ адӕм нал уарзынц. Нал дӕр уырыссаг газет, нал дӕр ирон газет сӕрмӕсты. Липовое мышление кӕсы хонын байдайынц. Дӕр нывтӕ ма райсын байдайынц, стӕй фӕрсгӕ дӕр кӕнынц. Мӕнӕ интернеты постинг кӕсы фӕхонын байдайынц, ам шылдӕр хъуыдыйад кӕсы, хӕйоны фылдӕр цӕуыл фӕрсын нал, афтӕ куыддӕр систы хъыгагӕн. Фӕлӕ уӕддӕр сывӕллӕттӕ хъӕуы сӕмӕй газет размӕ сӕмӕй кӕддӕр популярон уыди. Афтӕ цуы фӕстӕмӕ. 90 азты нӕ республикӕйӕн уӕззау рӕстӕджытӕ куы уыд, уӕд газеты редколлеги фӕндон рахаста газеты ном фӕивыны фӕдыл. Уӕд ацы хъуыддаг уыд актуалон. Мӕнӕ ашы иттӕг райдыдтой змӕстытӕ гуырыстынимӕ, уӕд Тасыдис Хуссар Ирыстон куынӕг куы рцӕуа. Мӕ ног загътам нӕ хъуыды газетӕн йӕ ном фӕивӕм Хуссар Ирыстонӕй, цӕмӕй газет ахӕм номимӕ ссӕуа. Мӕ ӕвдын дӕр цӕуы Хуссар Ирыстон кӕй ис мӕ кӕй ис. Нӕ дзырд нӕстыккӕгӕм уыцы Дзуццаты Хадзымурат уыди редактормӕ. Скъуыддзаг кодтам сӕмӕй фӕстӕмӕ йӕ фыццаг номмӕ раздӕхӕм, сӕвӕрдтам фӕстӕмӕ Хуссар. Нӕ ирон мыхуыры разлӕууы фарст куыд бацымыдис кӕной газеткӕсӕджы, цӕмӕй фылдӕр кӕсой периодикон мыхуыр ирон ӕвзагыл. Парламенты депутат, профилон комитеты сӕрдар Гӕбӕраты Юрий куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ проблемӕ ис ӕхсӕнадӕн йӕхи мидӕг. Хорах фӕзурӕм ӕфтаумӕ ирон ӕвзаг сӕфы, нӕ аххос у, бинонты аххос, дам, скъола аххос, дам, нӕдӕр бинонты аххос у, нӕдӕр скъола аххос у, ӕхсӕнад аххос у. Мад йӕ сывӕллонӕн ӕхсӕвӕй-бонӕй йӕ хъусы куы журанӕн куы лӕгъстӕ кӕна хъӕбул, дӕ мадӕлон ӕвзаг уарз. Скъоламӕ куы басӕуй, ахуыргӕнӕг нӕмгӕ куы кӕна, ирон ӕвзаг йеддӕмӕ ӕндӕр ӕвзагыл ма жур, уӕддӕр уыцы сывӕллон хъуыды кӕны изӕры телевизормӕ бакасти мӕ кӕсы уӕртӕ депутат, уӕртӕ чиновникмӕ, ирон ӕвзагыл нӕ жур, уӕд сывӕллон хъуыды кӕны, уымӕ ирон ӕвзаг хорз куы уаид, уӕд ыл ӕрмӕстдӕр журналисттӕ бынӕтты чи цӕуы, Уымӕ гӕсгӕ газеты ӕхсӕнады сӕсты нахады, цӕмӕй газет ӕвзагыл фыст у, ӕвзагыл фыстӕй адӕммӕ хӕццӕ кӕна ме адӕм уарзой, уый тыххӕй хъуамӕ уыцы ӕвзаг адӕмы хсӕн усы популярон махмӕ нӕу. Профессор Битарты Зоя банысан кодта, зӕгъгӕ, лӕмбынӕг хъусдард аздахын хъӕуы ирон ӕвзагмӕ ӕмӕ проблемӕ аскъуыддзаг кӕнынмӕ. Курӕг дӕн, мӕнӕ ам чидӕриддӕр ис ӕмӕ ноджыдӕр ӕнӕхъӕн адӕмӕй, ӕвӕццӕгӕн, цыдӕр фехъусдзӕн иттӕмӕ дӕр. Ӕмӕ фыссӕ фылдӕр. Загътам афтӕ Козаты Исидор, загътам афтӕ Икъаты Владимир, загъта бирӕ кӕйдӕрты кӕйттӕ Иракӕны ацы газетимӕ. Нӕ интеллигенци, ирон интеллигенцийӕн йӕ истори баст у газетимӕ. Иууылдӕр хӕрдыгӕй цыдысты, сӕ сис цыргъ кодтой, лӕгъзӕй кодтой. Газеты кусджытӕ ӕрдзырдтой ӕрмӕст сӕ куысты фӕдыл нӕ, фӕлӕ ма перспективӕтыл дӕр. Редакци фӕнд кӕны газеты юбилей паддзахадон ӕмвӕзадыл банысан кӕнын. Битеты Ирина, Коцты Аида, Битеты Алим, информацион рауагъд абон. Гимназ Альбионы уагъд ӕрцыд математикӕйы бӕрӕгбон. Лекцитӕ бакаст зындгонд математик, профессор Александр Салатеев. Ахуыргонды рагӕй фӕндыд нӕ республикӕмӕ ӕрцӕуын. Уӕрӕхдӕрӕй Чертхъуты Регинӕйы репортажы. Гимназ Альбион актозалы уагъд ӕрцыд математикӕйы бӕрӕгбон. Ахуырады министрад ӕрхуынмӕ гӕсгӕ нӕ республикӕмӕ ӕрцыд физикон-математикон зонӕдты доктор, профессор, ахуыргонд зындгонд математик Александр Савватеев. Фембӕлдмӕ ӕрбацыдысты скъолаты математикӕйы ӕмӕ паддзахадон университеты физикӕ ӕмӕ математикӕйы кафедрӕйы ахуыргӕнджытӕ, скъолаты ахуырдзаутӕ, кӕцытӕ цымыдис кӕнынц математикӕмӕ. Профессор йӕхӕдӕг куыд загъта, афтӕмӕй йӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы Уӕрӕсейы горӕттӕ ӕмӕ ӕввахс фӕсарӕнты бӕстӕтӕм цӕуын ӕмӕ йӕ зонындзинӕдтӕ парахат кӕнын. Мы хотим выразить благодарность молодому преподавателю кафедры математики Зарине Бесаевой за то, что она, познакомившись в Майкопе на математической олимпиаде, Зарина, она вместе с нашими учениками, мы обычно отправляем детей на эту олимпиаду, и 2 года уже обращаемся к университету, чтобы сопровождение было. Так, Зарина, она бывает с детьми, она познакомилась с Алексеем Владимировичем, она рассказала нам о вас. И я думаю, что сегодняшний праздник все-таки математики, он получился достойным. Спасибо вам. Профессор Савватеев бакаст ӕртӕ цыбыр лекцийы хицӕн темӕты фӕдыл. Уыдон сты математикӕ нӕ алыварс, геометрийы диссаджы скъола ӕмӕ удӕгас математикӕ. Залы ӕрӕмбырдуӕвджытӕ стыр цымыдисӕй хъуыстой лекцитӕм, лӕвӕрдтой фарстытӕ ӕмӕ сӕ хъуыдытӕ дзырдтой иуӕй-иу фарстыты фӕдыл. Профессор басаст, зӕгъгӕ, рагӕй бӕллыд нӕ республикӕмӕ ӕрцӕуынмӕ ӕмӕ йын куыддӕр фадат фӕзынд, афтӕ дзы спайда кодта. Я путешествую там, где много народу понимает по-русски. То есть я могу себе представить, что я доеду там до, например, всех наших союзных республик, легко могу представить. Но вот, скажем, во Франции мне трудно представить, что я буду выступать, потому что, ну, чужая среда, чужой язык, чужая культура, это мне неинтересно просто. Просто как бы я говорю с аудиторией, которая выращена на одной культурной почве со мной. Вот, я с ней умею говорить, и это мне интересно, я езжу везде. Профессорыл стыр тӕлмӕнтӕ ныууагътой Хуссар Ирыстоны рӕсугъд бынӕттӕ ӕмӕ йӕхӕдӕг куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ нӕ фӕфӕсмон кодта, ахӕм дард фӕндагыл кӕй рацыд, уымӕй. Впервые в Южной Осетии, это да, это исполнилась мечта побывать здесь наконец. Я пока еще не успел ничего увидеть, так что как мы с корабля на бал, мы сразу с машины сюда. Но уже горы посмотрел, ну горы просто вообще невероятные. Это полная фантастика, какие горы там. Там дорога на 2000, да, выходит примерно на высоту. Там уже прям такие эффекты там чувствовалось в ушах, что это самое, что мы очень быстро набрали высоту. Вот, там заехали куда, кое-куда посмотреть на окрестности наверх. Вот, то есть ощущение от природы уже просто, что это что-то фантастическое. Профессор ӕмӕ экскурси сараздзысты Цхинвал ӕмӕ республикӕйы рӕсугъддӕр бынӕттӕм дӕр. Четхъоты Регина, Медойты Ринат, информацион рауагъд Абон. Ныр та базонгӕ спортивон цардӕрцӕугӕ хабӕрттимӕ. Хуссар Ирыстоны иууыл хуыздӕр спортсментӕй сӕ иу Гасситы Сослан та ногӕй барухс кодта спортуарзджыты зӕрдӕтӕ. Уымӕн аккаг ныхмӕлӕг нӕ разынд Уӕрӕсейы чемпионаты. Хуссар Ирыстонаг спортсмен Гасситы Сослан армспортӕй ссис Уӕрӕсейы чемпион. Ацы аз уый фыццаг хатт ерыс кодта хистӕр кары спортсменты хсӕн Уӕрӕсейы чемпионаты. Афтӕ ма рахызт уӕлдӕр уӕзы категоримӕ. Тренер Джиоты Валерийы хъомылгӕнинаг архайдта 100 килограмм уӕзы категорийы. Архайдӕй баззадтӕн росаг райгонд. Рамбылдтон чемпион дӕн. Сӕттӕдӕр кодтон тынг рагӕй, цыппор мӕйӕ цъус фылдӕр целенаправленно ардӕм нӕхи сӕттӕ кодтам. Планӕн уыдис уыцы планмӕ гӕсгӕ. Стӕй мын официально фыццаг хатт уырын взрослый ӕхсӕн чемпионат России. Уый размӕ дӕр-иу хӕстыдтӕн, фӕлӕ ерын уже кӕстӕрты ӕхсӕн уже фестӕмӕ азтӕмӕ. Ну, фыццаг хатт уыдтӕн, мӕ мын бантыстис рамбулын. Ну, уӕз дӕр баивтон. Цъус стырдӕр уӕз бахызтӕн. Зынгонд уыди, тыхӕй соперниктӕ дӕр нӕ зонгӕ уыдысты. Никуы хӕстӕн уый размӕ семӕ. Фӕлӕ уӕддӕр афтӕ Хуыцауы фӕндӕй. Гасситы Сослан финалы фембӕлд Ирыстоны иннӕ минӕвар Мӕхъиты Аланимӕ. Спортсментӕ кӕрӕдзи хорз зонынц. Уыдон ма раздӕр дӕр бирӕ хӕттыты фембӕлдысты, 90 килограмм уӕзы категоримӕ куы архайдтой, уӕд. За локтями белый следим. Следим за локтями. Следим за локтями. Белый следим за локтем. За локтем следим, белый. Стоп! Вина! Финалы хӕсыдтӕн ирон лӕппуимӕ дӕр ӕмӕ Кейвалан. Уый размӕ дӕр уыимӕ хӕсыдыстӕм. Ну, Ирыстоны дӕр, куыд уый дӕр ирон у, бындӕр уадзы. Стӕй иу азы бӕрц нал фембӕлдыстӕм, фӕлӕ фӕстӕмӕ бахаудтам иумӕ. Мӕ мын куыд зонгӕ, ну, соперник уыдис, афтӕ уже зыдтон, куыд хъауджы немӕ хӕссын. Мӕхи йӕм сӕттӕ кодтон уымӕ дӕр. Йӕ хӕстмӕ гӕсгӕ мӕм зонгӕ уыди, мӕм нынчондӕр уыдис. Фӕлӕ ну уый дӕр ма зыдта, куыд хъӕуы мемӕ хӕссын, тыхӕй кӕрӕдзи зӕгъдзыдтам, арӕх-иу ӕмбӕлдыстӕм. Хуыздӕр тактикӕ равзӕрста? О, тактикӕ уыди, за счет тактики рамбылдтон, тактически рамбылдтон уый. Финалмӕ цӕугӕ Сослан фембӕлд уый размӕ азты Уӕрӕсейы чемпионтимӕ. Дыууӕ къухӕй дӕр акодта фӕйнӕ авд тохы. Йӕ ныхмӕлӕуджыты хсӕн уыдысты ахӕм зындгонд спортсментӕ, куыд Николай Колесниченко, Владимир Ничик ӕмӕ ӕндӕртӕ. Предварительный хӕстытӕ дӕр бахаудтон бирӕ тыхджын спортсментимӕ, кӕцытӕ иу аз, дыууӕ аз размӕ уыдысты ацы весовой категорийы чемпионтӕ. Уыдонмӕ дӕр кастӕн, ахуыр сӕ кодтон, кӕимӕ куыд хъӕуы хӕссын, ну, зӕгъдзыдтон, кӕимӕ куыд ахӕсджынӕн ӕнчонгонд уыди уӕддӕр семӕ. Уыдон уӕддӕр нӕ зыдтой, итхӕмӕ бындӕр уӕзӕй схызтӕн. Ма сын нӕ зонгӕ дӕн, мӕнӕн тусынчондӕр уыди, зӕгъӕн. Гасситы Сослан ма куыд банысан кодта, афтӕмӕй йӕ разӕнгардгӕнджытӕ уыдысты спортуарзджытӕ, кӕцытӕ йын чемпионаты рӕстӕджы фыстой алыхуызон зӕрдӕхцон хӕссӕг арфӕтӕ. Ноджы ма бузныг фӕнды зӕгъӕн адӕмӕн, кӕс адӕм мын раарфӕ кодтой, тынг бирӕ адӕм мӕм фӕзырдта, абон дӕр мӕм журынч, фыссынч. Ӕмӕ ноджыдӕр стыр бузныг, кӕй мӕм ӕнхъӕлмӕ кастысты хорз ӕнтыстытимӕ. Ныр Сослан йӕхи цӕттӕ кӕндзӕн Европӕйы чемпионатмӕ, кӕцы уагъд ӕрцӕудзӕн майы мӕйы Грецийы. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгосӕст бонӕй 10 градусы, ӕхсӕвы та 2. Дзауы районы ивгосӕст бонӕй 10 градусы, ӕхсӕвы та иу. Къуайсайы дӕр ивгосӕст бонӕй 7 градусы, ӕхсӕвы та 1 градус уазал. Ленингоры районы ивгосӕст бонӕй 12 градусы, ӕхсӕвы та иу. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгосӕст бонӕй 10 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та дыууӕ. Ахӕм уыдысты нӕ боны хабӕрттӕ. Народы фембӕлдмӕ эфиры.